ودرجة الحرارة الخارجية 28 درجة مئوية. Ladies and gentlemen, boys and girls, a very warm welcome to Suvarnabhumi International Airport here in Bangkok. The local time is 7 minutes past 8 in the morning and the outside temperature is 28 degrees Celsius. We ask you to please remain seated, keeping your seatbelt securely fastened, and do not stand up until the seatbelt sign has been switched off. Before leaving us today, for your safety, please be cautious when opening the overhead locker, and remember to check your seat area for any personal belongings that you may have left behind. กว่าสัญญาณแจ้งระดับเข็มขัดจะดับลงโปรดใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของและศีรษะเพื่อความปลอดภัยของตัวตนเองและผู้โดยสารท่านอื่นในกรุณาตรวจสอบสัมภาระและสิ่งของบริเวณที่นั่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องด้วยขอบคุณครับ